Dem say Femi Falana, oga of the Council of Revolution Now, of Oga Omoyele Sowore, e don talk say the Naija government dey plan one fresh waka of charge against im client wey be say e finish work for im bail condition last week. Omoyele Sowore, because no one come for am, na im dem talk say, dem say na im make dem no release am. But after lawyers, supporters and family members of the activist show face for DSS headquarters inside Abuja on Saturday, November 9, dem no still gree leave the ogbonge media person wey be say dey face charges of treason and say insult Oga Presido Buhari. Femi Falana, wey be say dey yarn for one TV program on Monday, November 11, e say dem never leave the activist because the Naija government wan make e still dey there tey. The senior advocate of Naija still say e get informate say the DSS dey look for new evidence to see say dem make am stay there tey. E come say dem go try file some contempt charges against DSS oga patapata, General Yusuf Bishi, because of the secret police wey be say dem wan do not to gree leave the ogbonge media oga, even after dem don meet all the bail condition.